आरम्भं करोतु महोदय। वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुर्गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। धन्यवादः महोदय। अस्तु, गतकक्षायाः विषये वा गृहकार्यस्य विषये वा प्रश्नाः सन्ति वा सन्देहाः सन्ति वा? गृहकार्यस्य विषये वयं अन्ते चर्चाम् अस्तु इदानीमेव कुर्मः। प्रश्नाः सन्ति चेत् पृच्छन्तु, चर्चां कुर्मः। महोदय, मम प्रश्नः वर्तते तत्र एव। तत्र द्वितीया बहुव्रीहि समस्तपदविषये एकं निमिषं तत् स्वीकुर्वन् अस्मि। प्राप्तबालकं गृहम् इति प्राप्तः बालकः यं सः इति न आगच्छति वा? प्राप्तोदकं तादृशं कुत्र गृहकार्ये अस्ति वा? कुत्र अस्ति गृहकार्ये? तत्र समानाधिकरण बहुव्रीहि विषये एव भवान् वदति किल? केवलं समानाधिकरणविषये एव अस्ति। तत्र प्रश्नसङ्ख्या 6 षष्ठमप्रश्नः। तत्र विग्रहवाक्यं प्राप्तबालकम् इति पदमस्ति, विग्रहवाक्यं लिखतु इति आदेशः अस्ति। प्राप्तबालकं गृहम् अस्तु। तत्र प्राप्तः बालकः यं सः इति न आगच्छति वा? प्राप्तोदकं तादृशं गृहपत्रे किं लिखितमस्ति? एकक्षणम्। प्राप्तः बालकः यं न अत्र गृहस्य विषये अस्ति किल? गृहं नपुंसकलिङ्गे अस्ति। ओहो। परन्तु तद् अतः विग्रहवाक्यं यथा वयं लिखामः तस्मिन् समये अर्थावगनं भूत्वा एव लिखितव्यम् इति अस्ति किल? आम्, अतः एव कंसे अहम् एकम् अधिकं पदं दत्तवान्। अत्र प्राप्तबालकं गृहम् अस्ति। यदि ग्रामः अस्ति चेत् प्राप्तबालकः ग्रामः, तदा प्राप्तः बालकः यं सः इति भवति। प्राप्तोदकम् इत्युक्ते तत्रापि गृहम् एव अर्थम् अस्ति किल? प्राप्तोदकं किं? प्राप्तोदकं कस्य विशेषणमस्ति? कक्षायां भवतः स्लैड्स् मध्ये अस्ति। ग्रामं कक्षायां प्राप्तोदकं ग्रामम् अस्ति। ग्रामः अस्ति। सो ग्रामः अस्ति। अस्तु अस्तु, अहं तस्मिन् विषये एव अद्य वक्तुं किञ्चित् इच्छामि। एकं पश्यन्तु, अहं समाधानं दास्यामि प्रश्नस्य, परन्तु तस्मात् पूर्वम् एकं पश्यन्तु। सर्वसाधारण उदाहरणमस्ति।
इति अस्ति किल? मम सङ्गणकं दृश्यते वा? आम्। तस्य विग्रहवाक्यं किम् अस्ति? पीतम् अम्बरं यस्य सः। पीतम् अम्बरं यस्य सः। अत्र पूर्व उत्तरपदयोः सम्बन्धः अस्ति वा? आम्, सत्यम् अस्ति एव। विशेषणं विशेष्यम् इत्यस्ति। एकं विषयम् एतत् अस्ति, परन्तु पीताम्बरः इत्युक्ते किम्? अहम् एवं लिखितुं शक्नोमि वा? पीताम्बरः विष्णुः वैकुण्ठे वसति, एवं लिखितुं शक्नोमि वा? सत्यं, लिखितुं शक्नोति। अत्र पीताम्बरः इति कीदृशं पदमस्ति? विष्णोः अपेक्षया विशेषणं। विशेषणमस्ति। पीताम्बरः इति साधारणपदं न, विशेषणमस्ति। अत्र विष्णुः इति विशेष्यम् अस्ति। सर्वत्र यत्र कुत्रापि बहुव्रीहिसमासः अस्ति, तत् पदं विशेषणं भवति, साधारणपदं न, विशेषणम् अस्ति। पूर्वतन स्लैड् मध्ये अस्ति, स्लैड् दृश्यते वा? आम् महोदय। अत्र पश्यन्तु, क्षीरम् इति नपुंसकलिङ्गं पदमस्ति, परन्तु यदि बालकस्य विषये वयं वक्तुम् इच्छामः चेत् पीतं क्षीरं येन सह, that becomes पीतक्षीरः, परन्तु बालिकायाः विषये पीतक्षीरा, नपुंसकलिङ्ग विषये पीतक्षीरम्। सो पीतक्षीर इति पदं विशेषणमस्ति, समस्तपदमस्ति, परन्तु विशेषणमस्ति। विशेष्यम् आश्रित्य समस्तपदस्य लिङ्गं भवति। एवमेव दत्तं धनं यदि एकस्मै धनं कोऽपि ददाति चेत् दत्तधनः भिक्षुकः भवति। द्वौ भिक्षुकौ स्तः चेत् दत्तधनौ भिक्षुकौ, अधिकाः भिक्षुकाः सन्ति चेत् दत्तधनाः। अत्र अपि समस्तपदस्य वचनं विशेष्यम् आश्रित्य भवति, एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनं। सो just by vigraha vakya or just by looking at datta dhana, we cannot decide couple of things. We cannot decide what is the yad padasya vibhakti. We cannot also decide the linga or the vachana. All of them depend on who, for what it is a visheshana. So that is more important. महोदय, क्षम्यतां, परन्तु in the vigraha vakye, when you say yasmai or yabhyam yebhyah, you already addressed that question. You've already addressed the visheshyam at the end of the sentence, right? Otherwise, it's not, we don't say dattam dhanam yasmai te. You have to say dattam dhanam tebhyah. So you already know that the bhikshukaha is going to be there. न एतत् पश्यतु, दत्तं धनं यस्मै सः दत्तधनः भिक्षुकः अस्ति। एकक्षणं। So if you stop with that, तिष्ठतु। एवं लिखितुं शक्नोमि वा? Yes, no, datta dhana bhikshuka. Why?
Because you've written yasyai sa. सत्यं दत्तधना एव किल Dattadhana bhikshuka. So no, I'm asking this Vigraha Vakya, is that correct? Can I write the Vigraha Vakya like this? Not here. So this becomes Dattadhana. Bhikshuka. Bhikshuka iti visheshyam asti, Dattadhana iti visheshanam bhavati. So this yasmai, yasyai ityadi kasya vishye vayam vaktum ichhamaha tasmat adharena etad bhavati. Because at the end of the day, not only is there a Visheshana Vishesha Bhava between the Purva Pada and the Uttara Pada, the Samasta Pada itself becomes the Visheshanam to some other Padam. Kila? Kila, yeah, astu. Atra Bhikshukasya Vishaye Pullinga Vishaye Vadamaha Chet Yasmai Saha. So this Yad Shabda and the Tad Shabda, they are determined by whom we are talking about. So we cannot say Dattam Dhanam Yasmai Saha and then somehow make it as a Datta Dhana Bhikshuka. This will be wrong. So you have to know who you are referencing. In the second case, we are referencing a Bhikshuka. So that is why yasyai sa iti bhavati. ततः एव भवान् अपि तत्र ब्राकेट्स् मध्ये दत्तः अतः प्राप्त बालकं गृहम् इति गृहम् इति नपुंसकलिङ्गं पदमस्ति अतः एव एतत् यत् तत् भवति किमर्थं द्वितीयार्थः न नपुंसकलिङ्गे प्रथमा विभक्ति द्वितीया विभक्ति they are the same, right? So it could be prathama vibhakti also. It is. That is what is. Yeah, it could be. We don't know. Yeah, no. Since you wrote dvitiya artha, I was just. There is no not like that. This is not talking. Okay, no, so no, there no, is no. You are confusing several things here. See, atra pashyantu. समानाधिकरण बहुव्रीहि समासः केवलं द्वितीयार्थ सप्तम्यार्थ पर्यन्तमेव भवति प्रथमार्थ बहुव्रीहि इति किमपि नास्ति प्रथमं विषयं द्वितीयं विषयम् अत्र केवलं एतद् दृष्ट्वा अहं न वक्तुं शक्नोमि द्वितीया विभक्त्याम् अस्ति वा प्रथमा विभक्त्याम् अस्ति वा तृतीयं विषयं विग्रहवाक्यं सर्वदा प्रथमा विभक्तौ एव भवति द्वितीया विभक्तौ न सर्वदा प्रथमा विभक्त्यौ एव so I will clarify that अत्र प्राप्त बालकं गृहम् अस्ति नपुंसकलिङ्गम् is a little confusing प्राप्त बालकः इति अस्ति पदं विद्यालयः perhaps बालकः क्षम्यतां विद्यालयः अस्ति सो प्राप्तः बालकः यं सः इति विग्रहवाक्यं भवति सो अत्र प्राप्तः इत्युक्ते किं that which has been reached. So we are talking about the Vidyalaya. We are not talking about the Balaka. So that Vidyalaya that has been reached, Praptaha Yam iti. Atra Vidyalayasya Vishaye Vadamaha Ataha Saha iti ante asti. Okay. So
whenever we talk about some gamyam destination, we use dvitiya vibhakti kila. Aham mandiram gacchami, vidyalayam gacchami, patashalam gacchami. Sarvada dvitiya vibhaktyam asti. अतः प्राप्तः बालकः नो चेत् गतः बालकः यं सः किमपि गत बालकः विद्यालयः एव अवगतं वा? अवगतं तत्र महोदय तत्र प्राप्तः बालकः तत्र पाठशाला इति शब्दः तत्र पदम् अस्ति चेत् प्राप्तः बालकः यां सा इति लिखितुं शक्नोति वा? वदतु पुनः वदतु। प्राप्तः बालकः यां सा इति उचितं वा? एवमेव। अत्र न पाठशाला इति स्त्रीलिङ्गे अस्ति। सो प्राप्तबालका पाठशाला, प्राप्त बालकः यां सः। यदि बालिकायाः विषये वदामः चेत् प्राप्त बालिका पाठशाला, तस्मिन् समये सा। सो दिस् सः क्षम्यतां प्राप्त एकक्षणं प्राप्तः बालकः यं सः यां सा प्राप्त बालिका यां सा। Where am I pointing to? The balika patashala, it should be yam sa. This is balaka, right? Balaka, so it should be sa. तत्र सा इति पदं पाठशालाम् एव निर्देशं करोति किल, निर्दिशति किल। सः इति भिक्षुकं सूचयति, सा इति भिक्षुकां सूचयति। So पाठशाला सा। सो बालकस्य विषये सः, बालिकायाः विषये सा। करेक्ट ओनली, नो? ओ बालकाः, ओके ओके। परन्तु तत्र बालकस्य विषये वा बालिकायाः विषये वा नास्ति किल, तत्र पाठशालायाः विषये एव अस्ति किल। पाठशाला इति पदम् अनुसृत्य एव आगच्छति। It should be there. It should be sa. No. तत्रापि महोदय पश्यतु, भवतः उत्तरपत्रे प्राप्तम् उदकं यत् तत् इति अस्ति। कुत्र अस्ति? उत्तरपत्रे तत्रैव, इतोपि अधः किञ्चित्, इतोपि प्रायः उपरि अस्ति। गृहं प्राप्तः बालकः यत् तत्। गृहम् इति नपुंसकलिङ्गे अस्ति, यत् तत्। परन्तु बालकस्य विषये नास्ति किल, गृहस्य विषये एव तत् आगच्छति किल। सत्यं। सो प्राप्तः बालकः, सो दिस् प्राप्त and this balaka, they should match. अतः प्राप्तः बालकः यां सा. So even the previous one,
Yamsa, the previous Prapta, 1 second, Mahoday, please. Prapta, Balika, Atra Pashatu, Praptaha, Balakaha, these are matching. And then Gruham, so that will be Yat Tat. So Pathashala, Yamsa, Yamsa. Praptaha, Balakaha, Yam Sa. प्राप्त बालका पाठशाला द्वितीय उदाहरणे प्राप्त बालिका पाठशाला इदानीं सम्यक् वा महोदय वदतु प्राप्तः अपि that ultimate विशेषणं सूचयति खलु the praptah is the very first prapta iti padam. It is referring to this ultimate visheshanam, which is the prapta balika, referring to the school, referring to the pathashala. No. अत्र पश्य अत्र बालकः अस्ति तस्य विशेषणमस्ति प्राप्त अतः प्राप्तः द्वितीय उदाहरणे बालिका अस्ति so this is strilinga therefore this became prapta instead of praptah so that visheshana vishesha bhava ends here. Eventually we are looking at pathashala. Pathashala strilinge asti. So the yad and tad they go based on this padam. Yasya vishaye vayam vadamaha. We are talking about pathashala. So let's take the same udaharanam. Instead of patha विद्यालयः किं भवति प्राप्तः कोऽपि वदति बालकः यः सः यः द्वितीयं प्राप्ता बालिका यः सः. Oh, if it's Vidyalaya, okay. Yeah, sir. Okay. So the prathama or purva padam prapta sarvada visheshanam for this balika. Okay. Always. So Uttarapadam. Satyam. Mahodaya? Vadatu Mahodaya. So, Datta Bhojana Yachika will be, that will be Datta Bhojana. Datta Bhojana Yachika iti. Vadatu kim bhavati? Datta Bhojana. No. So Bhojana. Take Bhojana. So okay. Let's do from the beginning. Atra Datta Bhojana asti. Purvapadam kim asti? Datta. Uttarapadam kim asti? Bhojana. Pratipadikam. Purvapadam, Uttarapadam, Pratipadikam eva. Now, Bhojana, Pullingam va, Napumsakalingam va, Strilingam va. Bhojana is Napumsakalingam. Bhojanam asti. Bhojana. So, if the Visheshyam is in Napumsakalinga Ekavachana, Visheshanam will also be in Dattam Bhojanam. Dattam Bhojanam. So Yachika asti. So this Visheshana Vishesha Bhava is resolved. Now we have to go for the Yadu and Tad.
So the yad and tad are dependent based on who we are addressing here. So yachika asti yasyai sa that bhojana. So you only do the next one, Rohini Mahoday. That No. याचिकः दत्तं भोजनं यस्मै सः Yasmai saha. What will it become? Datta भोजनः Datta bhojanaha yachikaha yachakaha क्षम्यताम् याचकः याचकः अत्रापि बालकः प्राप्तभो बालकः wherever I wrote balaka, it should be balakah. भानु महोदय तत्र प्राप्त बालक यद् शब्दस्य प्रयोग द्वितीयान्तः आरभ्य सप्तमी पर्यन्तं खलु सत्यं किन्तु प्राप्त बालकः तत् उदाहरणे यः सः अस्ति महोदय if you could go back to the sheet where तत्र प्राप्त बालकः यः यद् शब्दस्य प्रयोगः द्वितीयतः no my mistake yam तत्र याम सत्यं धन्यवादः महोदय किमर्थं प्रथमा विभक्ते बहुव्रीहि नास्ति That becomes a different type of samasa. We'll look at it in the future. Okay. महोदय इतोपि एकः प्रश्नः वर्तते दत्तपुस्तकाः इति प्रश्नः अस्ति दत्तपुस्तकाः तत्र उत्तरपत्रे लिखितमस्ति दत्तानि पुस्तकानि येभ्यः ते मया लिखितं दत्तं पुस्तकं येभ्यः ते तद् समीचीनं नास्ति वा दत्तं पुस्तकं येभ्यः ते इति समीचीनं नास्ति वा तदपि समीचीनं किल एकमेव पुस्तकम् अहं सर्वेभ्यो अपि ददामि इति सत्यं सत्यम् अत्र उदाहरणमपि वयं दृष्टवन्तः कुत्र अस्ति हतः दानवः येन सह हतदानवः एव हतौ दानवौ येन सह हतदानवः एव दानवाः अपि चेत् हतदानवः एव why because the linga and vachana of hatadhanava shabdam padam is dependent on who we are talking about. So Krishna yadi Krishna bahuvachane asti Krishnaha, then it will become Hatadanavaha Krishnaha. So Danavas, even if it is one Danava, two Danavas, many Danavas killed by many Krishnas will become Hatadanavaha Krishnaha. Ekam pustakam द्वौ पुस्तके बहूनि पुस्तकानि सर्वं लेखितुं शक्यते अन्तिमप्रश्नः पञ्चगवधनः इति द्विगुसमासे अस्ति परन्तु तत्र बहुव्रीहि इति लिखितमस्ति तत्र किल पञ्चगावः यस्य सः इति तद् अधुना मास्तु चेत् अन्तिमे अहं पृच्छामि परन्तु बहुव्रीहि समानाधिकरण बहुव्रीहि विषये अस्ति इति कारणात् अहं पृच्छन् अस्मि पञ्चगवधनः इति पदम् अस्ति महोदय तत्र द्विगुसमासे आगच्छति परन्तु तत्र लिखितमस्ति प्रायः स्लैड्स् मध्ये दृष्टवान् इति मन्ये बहुव्रीहौ एव तद् आगच्छति इति तद् तादृशं दृश्यते तादृशं भासते
पञ्च गावः यस्य सः पञ्च गावः धनं यस्य सः पञ्चगवधनः इति कुत्र अस्ति महोदय? द्विगुसमासे द्विगुसमासे ओके परन्तु तद् बहुव्रीहात् दृश्यते तादृशं बहुव्रीहि समासपदम् इव दृश्यते द्विगुसमासे अस्ति स्लाइड्स् मध्ये एव अस्ति परन्तु तस्य बहुव्रीहि समासस्य सम्बन्धः कः? यस्य सः इति आगच्छति किल पञ्चगावः धनं यस्य सः इति पञ्चगावः सन्दर्भः कः? श्रूयते वा? श्रूयते सन्दर्भः कः तत्र? द्विगुसमासस्य भेदः उत्तरपदद्विगुः इति अस्ति तत्र विग्रहवाक्ये पञ्चगावः धनं यस्य सः इति बहुव्रीहिसमासस्य वाक्यात् सदृशम् अस्ति तद् द्रष्टुम् स्लाइड्स् मध्ये अस्ति तद् उत्तरपदद्विगुः इति I think that's for the Panchagavaha. That was an explanation. पञ्चगवधनः इति पञ्चगवम् अस्ति पञ्चगव द्विगुसमासे अस्ति महोदय तत्र एतत् द्विगु एव अस्तु अन्ते पृच्छतु महोदय द्विगुसमासस्य अन्ते पृच्छतु अन्ये प्रश्नाः सन्देहाः सन्ति वा? आं महोदय यदि दत्तभोजनः अस्ति चेत् दत्तं भोजनं यस्मै सा अथवा यया सा अपि वक्तुं शक्यते खलु? सत्यं यस्यै गिवन् बै और गिवन् फॉर यस्यै सा यया सा सत्यं धन्यवादः Is everybody slowly getting the Bahuvrihi Samasa? It's a little confusing, I agree. Dvandva Samasa, Dvigu Samasa Apekshaya Kinchit Katinameva Asti, Kinchit Brahmaha Jayate Eva. Udaharanani Pashyamaha Abhyasan Kurmaha Tadvara Brahmaha Nirgachati iti manye. अस्तु अत्र समस्तपदम् इति किं करणीयम्? अत्र सर्वत्र समानाधिकरण-बहुव्रीहि पदम् एव अस्ति। रुक्मिणी महोदय भवती प्रयत्नं करोतु। ओके समानाधिकरण-बहुव्रीहि समस्तपदं वदतु दश आननानि यस्य सः दशाननः रावणः सत्यम् अत्र यदि रावणः इत्यस्य स्थाने कोऽपि अन्या राक्षसी अस्ति स्त्रीलिङ्गराक्षसी अस्ति रावणी इति स्वीकरोतु रावणी अस्ति चेत् किं भवति विग्रहवाक्यं सो दश आननानि यस्याः सा दश आननानि यस्याः सा दशाननी रावणी सो दशाननी वा दशानना वा आकारान्तं वा दशानना
एकक्षणं महोदय, लेट् मी स्पीक्. दशानना वा दशाननी वा इति कथं निर्देशं शक्नुमः इति अग्रिमकक्षायां पश्यामः. महोदय रामनारायण पुनः एकवारं वदतु. अग्रिमकक्षायां किं पुनः? यदि अत्र रावणी अस्ति चेत् दशानना रावणी वा दशाननी रावणी वा इति कथं वयं वक्तुं शक्नुमः इति अग्रिमसप्ताहे पश्यामः. अस्तु. क्षम्यतां महोदय, I am like a cashew nut. No, you I'm have to jumping listen. ahead. Yeah. वदतु रामनारायण महोदय. रुक्मिणी महोदय म्यूट् मध्ये भवतु कृपया. न किञ्चित् किमपि नास्ति. न एतत् करोतु अभ्यासम्. बहवः जनाः यस्मिन् तत् गृहं बहुजनं उत्तमं. शारदा महोदय. बहवः जनाः यस्यां सा बहुजना नगरी स्त्रीलिंगम. सत्यं. रोहिणी महोदय. रोहिणी महोदय. सारी महोदय. उद्धृतं जलं यस्याः सा अत्र नदी इत्यस्य विषये अस्ति. उद्धृतजला उद्धृत जला नदी. चैत्रा महोदय. वक्रं तुण्डं यस्य सः गणेशः अस्ति. वक्रतुण्डः गणेशः. वक्रतुण्डः गणेशः. स्त्रीलिङ्गं पदमस्ति चेत् वक्रं तुण्डं यस्याः सा प्रायः वक्रतुण्डी. प्रायः नपुंसकलिङ्गम् अस्ति चेत् वक्रं तुण्डं यस्य तत् वक्रतुण्डं मित्रम्. आम्. उत्तमं. प्रशान्त महोदय. पतितानि पुष्पाणि यस्याः सा पतित पुष्प. अत्र लता स्त्रीलिङ्गपदमस्ति. सो पतित पुष्प पुष्पा दीर्घं पुष्पा. यदि अत्र वृक्षः अस्ति चेत् यस्य सः and then समस्तपदं प्रति पतित वृक्षः पतितपुष्पः वृक्षः. मधुमती महोदय. दत्तः पशुः यस्मै सः रुद्रः. दत्तपशुः. Kanchan Mahodaya and Ramu Mahodaya, speakers or microphones are not working, so I'll skip them. Okay, now I've become okay. Vadat. Ramu Mahodaya, Vadat. न श्रूयते महोदय. Sorry. हत रावणः
हत रावणः रामः। आम् प्रथमवारं यदि कोऽपि हतरावणः इति पदं पश्यति सः चिन्तयति रावणस्य विषये अस्ति इति किल, परन्तु अत्र बहुव्रीहि समासः अस्ति, अतः हतरावणः रामः अस्ति। अन्यपदं सूचयति। अन्यं पदं सूचयति। उत्तमम्। रामनारायण महोदय। कृतं भोजनं येन सह तं कृतभोजनं बालकम्। कृतभोजनं बालकम्। तदनन्तरं शारदा महोदय। इदानीं विग्रहवाक्यं वक्तव्यम्। प्राप्तविद्यः छात्रः सर्वत्र कीर्तिं प्राप्नोति। छात्रः प्राप्तविद्यः इत्यस्य विग्रहवाक्यं किम्? प्राप्तः विद्यः छात्रः यस्य सः प्राप्त गत एतानि पदानि द्वितीया विभक्त्यौ अस्ति। विद्या, व्हाट इज विद्या? स्त्रीलिंगम। स्त्रीलिंगम। So start from there. So vidya is स्त्रीलिंगम। क्षणम् एकक्षणम्। So this is the vishesham. So what is the equivalent visheshanam for vidya? प्राप्ता विद्या। उत्तमम्। प्राप्ता विद्या। छात्रः पुल्लिंग एकवचनम्। So what is the yad shabda here? प्रथम द्वितीय विभक्ति यम। प्राप्ता विद्या यम। And what will be the tad shabda? प्राप्ता विद्या यम सः वः। सः। सत्यं। सः छात्रः अस्ति, अतः प्राप्ता विद्या यम सः। उत्तमम्। उत्तमम्। सर्वेभ्यः अवगतं वा? प्राप्ता विद्या यम सः। महोदय प्रश्नः तत्र भवान् इतः पूर्वं सूचितवान् किल, तत्र क्लू एव प्राप्त इति आगच्छति चेत् द्वितीया बहुव्रीहौ एव आगच्छति इति किल? सत्यं सत्यं। प्राप्ता गता निर्गता एतादृशानि पदानि सन्ति चेत् द्वितीया विभक्ति इति सत्यम्। शारदा महोदय, छात्रः इत्यस्य स्थाने छात्रा अस्ति चेत् किं भवति? प्राप्ता विद्या यां सा। छात्रा प्राप्त विद्या छात्रा इति भवति। सत्यं यां सा। सत्यं सत्यम्। उत्तमम्। महोदय, प्राप्त विद्या इस् विशेषणं टु छात्रः। सत्यं। So that student, that male student who has, to whom Vidya has reached, or किं वदामि आङ्ग्लभाषायां, was received the vidya, acquired or received. Received the vidya. The male student has received that vidya. So why is it Strilingam? I don't understand. Because vidya is Strilingam. अत्र पश्यतु,
Vidya is always in a Vidya is a strilinga padam. So this is the Visesham. So the Purva Padam will be the Viseshanam. So this, since this is Strilinga Ekvachanam, Prapta will also be Prapta Ekavachanam Strilingam. And since we are talking about Chhatraha Yam Saha. महोदय न अवगतं चेत् पुनः पृच्छतु, अहं वदामि. No, Mahodaya, I got it. Mahodaya, just to repeat, like yad and tad, like yad would be like mostly like when it's not clear in the Dvitiya Vibhakti, and then the tad would be in the Prathama Vibhakti. So tad is should always be in Prathama Vibhakti. Ekavachana, Dvivachana, Bahuvachana. It doesn't matter. If you are talking about one chhatra, saha, two chhatras, tau, many chatras, te. Same goes for Strilinga. So the Yad Shabda, it depends on who we are referencing to. So if it is Chhatraha, then it will be Yam. Chhatra asti chet Yam. Yam. Okay. Avagatam? Mahodaya. Mitram again then Yam. तदनन्तरं रोहिणी महोदय, भवत्याः क्रमः. कृतभोजना बालिका घाटं निद्राति. कृतभोजना. So कृतं भोजनं So the Yad Shabda will determine. So what will be the Tad Shabda? What will be the Tad Shabda? Ta. Balika asti. Sa. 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 Sorry. Sa. Sa. We'll go step by step. Chinta nasti. We'll go step by step. So this is Balika. Bhojana, start with Bhojana. Uttarapadam, start with the Uttarapadam. Bhojana, Napumsakalingam padam asti. So Bhojanam. So Kruta will also have to follow Linga Vachana Vibhakti. So Krutam Bhojanam. Krutam Bhojanam. Atra Balika asti. So the Tat Shabda will be Sa. What will be the Yad Shabda? Yava. Krutam Bhojanam means eaten food. Yaha. Krutam Bhojanam. Yat. Krutam Bhojanam. तृतीय विभक्ति भवितुम् अर्हति वा? यम तृतीय विभक्ति. तृतीय. Eaten by that girl. येन. यस्या. What is Tritiya Ekavachanam in Strilinga? Yasya. Yasya va? Yaya. Kritam Bhojanam Yayasa. Yayasa. Idanim avagatam va mahoday? Mahoday. We'll do more abhyasas. Don't worry, we'll do lot more abhyasas. Chaitra mahoday. दत्तदक्षिणाः विप्राः
राजानं स्तौति। अत्र उत्तरपदतः आरम्भं करोतु। दक्षिणा स्त्रीलिङ्गपदं। सत्यं, दक्षिणा। सो दत्ता दत्ताः दक्षिणाः येभ्यः ते। दत्ताः दक्षिणाः येभ्यः ते। सत्यम्। एकवचनमपि भवितुमर्हति। दत्ता दक्षिणा येभ्यः ते. So just by this datta dakshina, we cannot say if it is datta dakshina va, dattaha dakshinaha va, datte dakshine va iti vaktum na shaknumah. So it can be ekavachana, dvivachana, bahuvachana. dattaha dakshinaha yebhyah te api satyamev. अग्रे कस्य क्रमः अस्ति? प्रशान्त महोदय, what does it means? विप्राः राजनं विप्रः इत्युक्ते न जानामि। प्रीस्ट ब्राह्मणः इति चिन्तयतु। So the brahmanas who were given dakshina, they praised the king iti artha. Okay. Stauti, stutim karoti, stauti. पतिता पुष्पः वृक्षः वन शोभां न वर्धयति। So start with Uttarapada. Pushpa. What is the lingam for Pushpa? Pushpam. Napumsakalinga. So patita. What is the equivalent? Patitam. Pushpam. We are talking about Vrukshaha. Saha. So what will be the yad? From this would be Shobhanam na vardhati. Panchami. Satyam. Panchami. Yebhyah. Then it should. Oh no. Sorry. Vriksha. Yasmat. Sorry. Yasmat. Uttamam. Patitani pushpani yasmat saha. यदि वृक्षाः बहुवचने सन्ति चेत् येभ्यः इति भवति। सत्यम्। येभ्यः ते। येभ्यः ते। मधुमती महोदय। नीलग्रीवाय शिवाय नमः। ग्रीवा इत्युक्ते किम्? नेक्। कण्ठः। कण्ठः। ग्रीव शब्दं पुल्लिङ्गे वा नपुंसकलिङ्गे वा स्त्रीलिङ्गे वा? नपुंसकलिङ्गः। ग्रीवः पुल्लिङ्गः। ग्रीवः। नीलः ग्रीवः। नीलः ग्रीवः. So it ends with saha. So नीलः ग्रीवः यस्य सः. Yasya saha. What will that give you? Sorry, come again. Sorry. Neelaha Grivaha Yasya Saha. Neelaha Griva. This is what you said, right? So what will be the Samastapadam? Neela ग्रीवः परन्तु तत्र नीलग्रीवाय इति अस्ति। किं करणीयम्? नीलग्रीवाय। So remember, this will. So it is the possessive six. Shashti vibhakti kalu. Shashti va. Katham Shashti?
नमः नमः अस्ति चेत् का विभक्तिः आगच्छति? न चतुर्थी चतुर्थी। चतुर्थी सत्यं। नीलग्रीव सो अत्र पश्यतु सर्वदा Yes. विग्रहवाक्यं प्रथमाविभक्तिरूपं दास्यति डिपेण्डिङ्ग् आन् द यस्मै सः यस्य सः ओन्ली नीलग्रीवः and then yasmai, then you add the appropriate अच्छा yasmai na tasmai तस्मै tat shabda in that vibhakti. So I will ask you one more thing. Neela, I didn't get this. I am telling you, no, grivasya iti asti chet kim bhavati? नीलः ग्रीवः यस्य सः तस्य Tasya. No, Idanim but this sorry, this last tasmai tasya, I mean, we haven't done that earlier, right? I mean, how does it? I didn't attend the last class. I'm not sure. So it gets added, is it? Ante yojayatu. Okay. See, always when you do a vigraha vakya, you will end up with a prathama vibhakti rupam. If your samasta padam is in another vibhakti, you add the appropriate tad shabda in that vibhakti, vachana, etc. Avagatam? Neela grive asti chet? नीलग्रीवे नीलः ग्रीवः यस्य सः यस्मिन् तस्मिन् तस्मिन् शब्दस्य उचितं विभक्तिरूपं सप्तमी एकवचनं नीलग्रीवे. इदानीम् अवगतं वा मधुमती महोदय? आम्. रामु महोदय भवान् करोतु. बहुपण्डिता वाराणसी जगत् प्रसिद्धा. पंडित शब्दः तस्य लिंगं पंडित शब्दं पुल्लिङ्गः. पंडितः so start with the uttarapadam panditaha. So the bahu should also be in pullingam, right? bahuhu pandita. bahavaha panditaha. Yeah. सा अन्ते सा यत् शब्द याः यः सः. So that Varanasi that has many panditas is world famous ityartha. Okay. Or that Varanasi in which many panditas live is world famous. So we have to connect to Varanasi? No, we have to connect to what is the meaning that it is trying to give here. So in Varanasi, the city of Varanasi in which many panditas live is world famous. So Saptami Vibhakti. Yasmin. Sa asti kila Varanasi asti. Strilingam. Yadasmin. तासु. Yasyam. Okay. Strilinga Mahodaya. Strilinga Saptami Ekavachanam. Okay.
Anu Mahodaya, I have a doubt. पृच्छतु. So if you go back to this, that screen, Bahavaha Panditaha. So here it is, Bahavaha Pandita is Prathama Vibhakti. Hence it becomes Yasyam Sa. So Pandita. Else, else it would have become, if it was something else, it would have become Yasyam. I mean, if Bahavaha Pandita was not in Prathama Vibhakti, or if it was in some other Vibhakti, then we would have the appropriate add the last. Okay. Satyam. Uttam. Rukmini Mahodaya. न श्रूयते रुक्मिणी महोदय. बहुधनिकं मुम्बै नगरं जगत् प्रसिद्धम्. I'm taking Anya for a class. Will be back by 9. Okay. Okay. बहुधनिकं मुम्बै नगरं जगत् प्रसिद्धं. धनिकम् इत्यादि बहवः धनिकं इत्युक्ते किं? धनिकः No. Dhanika पुंलिंगम स्त्रीलिंगम नपुंसकलिंगम. Looks like napumsakalinga. Dhanika pullinga. Oh, pullinga. Okay. So Dhanika. So we'll go step by step. Okay. So, Dhanikaha. No. So dhanikaha, when we say bahu, we don't mean only one, right? So it will be dhanikaha. Right? Okay. Wouldn't that be bahavaha? Bahavaha dhanikaha. Dhanikaha. Yasmin sa. Sa. Kimartham sa? Nagari. Bahu dhanikam Mumbai nagaram. But nagaraha, nagari, which is so dhanika, start there. Okay, dhanikaha. But since here we have bahu, we don't use bahu with ekavachanam, dhanikaha. So this will becomes bahavaha. Bahavaha dhanikaha. Yasmin saha nagaram napumsakali. So Yasmin tam tad then tam nagaram is so this will give you a prathama vibhakti, then tam tadeva. Oh, so nagaram is napumsakalinga. Okay. So nagari or nagaram? Nagari asti chet strilingam. Nagaram asti chet napumsakalingam. Okay. Parantu atra किं वदामि, द्वितीय विभक्त्यां न प्रथम विभक्त्याम् एव अस्ति. So we don't need the second tat. So nagaram, okay. So Mumbai is famous. We are not, so there it is in prathama vibhakti only. So we don't need the second tat. So Mahodaya, when you say, okay, now avagatam. No chet pruchatu, chinta nasti. Brahmaha asti dhanikam bahu पश्यतु, मुम्बै नगरं नपुंसकलिङ्गं पदमस्ति.
Yeah. Nagaram. So in Napumsakalinga, we don't know whether it is Prathama Vibhakti or Ditya Vibhakti. We only know from Sandarbha. Yeah. So this is the Vishesham. So this will have to be this is a Visheshanam. It has to match. So Napumsakalinga Ekavachana Dhanikam Ataha. Okay. Avagatam. Bhanuade, Ah. I have a slight confusion here. Like Yasmin Tat we have used, but in the earlier ones, for example, if it's Dilli Nagari, for example, it would be then Yasyam Sa. Satyam. And then Nagari asti chet yasyam sa, then it will be Bahudhanika Dilli Nagari Jagat Prasiddha. Okay. And then if it's like some pulling asti Pullingam. bhava, then yasya saha, and then it would be yasmin, or like why we are Yasmin using saha. direct Yasmin saha only. yasmin saha. Mahodaya. One second. Let me finish clarifying Prashant Mahavya's doubt. Like my doubt is, like earlier when we have done the other sentences, like this the fifth one, yasya saha tasmai. Like we have, why do we have like to write here like Yasmin Tat in directly in place of we can, I don't know if I'm clear. So Bahupandita is in Prathama Vibhakti, Bahudhanikam is in Prathama Vibhakti. So when you write a Vigraha Vakya, it always ends in Prathama Vibhakti. Here also, if it was Neela Grivaha, then we would have written Neelaha Grivaha Yasya Saha and stopped there. Parantu atra Neelagrivaya asti. Chaturthi Vibhaktiyam asti. So then you have to add the appropriate Tat Shabda. So if the Padam is in any other Vibhakti other than Prathama Vibhakti, you have to add the appropriate Tat Shabda in the appropriate Linga, Vachana and Vibhakti. So this is my question, like why do we are doing in this seventh one Yasmin Tat in place of maybe Yasya Saha and then Yasmin, or Saha no Yasya Tat. Tat, because this is a Napumsakalinga. Nagaram Napumsakalinga, that is why Tat. Yasmin is Saptami Ekavachana Napumsakalinga. Okay. So, okay, Napumsakling would be directly then Yasmin Tat in place of doing the way we have done in the fifth one. This is like where I got my confusion was. Am I clear? No. I'll hold on. So, atra bahavaha dhanikaha dvitiyam tat nasti. So, this will give us bahudhanikam. Now, bahudhanikaya Mumbai Nagaraya kimapi, fill in the sentence. So, whenever you write a Vigraha Vakya, you always end up in Prathama Vibhakti. Bahudhanikam iti asti. Here, Bahudhanikaya. So, what is the Vibhakti here? Chaturthi Ekavachanam. So, you have to add the Tad Shabda Napumsakalinga Chaturthi Ekavachanam. What is that? This Yasmin. So like for this Mumbai Nagari, okay, see. Tasmai, see. Tasmai. That will give you Bahudhanikaya. If you don't do that, if you only stop with Tat,
you will end up with bahudhanikam. So that is the difference. Avagatam? Mहोदय. रुक्मिणी महोदय, भवत्याः प्रश्नः कः? Give me just one moment. Let me just write it. Avagatam Mahodaya, that vakyasya artham Anglavashayam the Mumbai Nagaram, which has a lot of wealthy people, is Jagat Prasiddham. Is very famous. Satyam. Okay. Agre gachamah va? Mहोदय. Madhumati Mahoday. श्वेतांबरी. एकक्षणं. कः कृतवान् अन्तिमं? Who did this bahudhanikam? अस्तु, मधुमती महोदय, भवती एव करोतु. श्वेतांबरीं सरस्वतीं नमामि. So Ambara, किं लिङ्गम्? Ambara is Ambaram. Ambaram, Napumsakalingam. Napumsakalingam. So Shweta will become? So Shwetam Ambaram. Yam Saraswati. Right? So no, first try to get Shwetambari. Okay, Shwetam Ambaram. Yat Shwetam Shwetambari Saraswati iti asti. Let's take the eka prathama vibhakti. Shwetambari Saraswati. So Shwetam Ambaram. Ambaram, Shwetam Ambaram. Yat. Why yat? It is Saraswati. So yeah. Why ya? Okay, sorry. Okay, no, what is the yat but it has to be, there has to be H shabda before sa. What is the yat shabda? Pitambaraha, Pitam, Ambaram. Yasya saha. So this is Pitam Ambaram. Yasya saha. So Yasya saha is for Pullingam. So Yasyaha sa. Yasyaha sa. So this will give you Shwetambari, Prathama Vibhakti Rupam. Now, if you want to get Shwetambarim, which is in Dvitiya Vibhakti, what do you have to do? So you have to add yam to that. Tad Shabda, not yam. Shwetam. Yeah, okay. Tam. Satya. Because Tam is the Dvitiya Vibhakti Strilinga Ekavachana. Avagatam? Ekakshanam. Just 1 minute to copy this. It is here. It is here. Ram Narayan Mhodaya. दत्तानि पुष्पाणि धृतानि पुष्पाणि
यया सा तया। सत्यं। घृतानि पुष्पाणि यया सा तया। सर्वेभ्यः अवगतं वा? नो चेत् पृच्छन्तु। न अवगतं वा? पुष्प, what is pushpa? Napumsakalingam. So pushpani. Dhruta will be dhrutani. So unless she is wearing only one flower, dhrutam pushpam or dhrutani pushpani. Dhruta pushpa means what? Worn by somebody. Yaya nari asti. So sa. So narya. So by the woman who has worn flowers, the temple was gone to. That is the English meaning. So taya, narya, tritiya vibhakti. So that is why we add taya at the end. So dhrutam pushpam api sadhu va? Dhrutam pushpam, dhrute pushpe, dhrutani pushpani, all are correct and they all give dhruta pushpa. Okay. अन्ये प्रश्नाः सन्ति वा अत्र? नो चेत् अधिकम् अभ्यासं कुर्मः। शारदा महोदय, रिक्तस्थानं पूरयतु। श्रीरामः हितक्रोधः हतः हत रावण च। उत्तमं। श्रीरामः जितक्रोधः हतरावणः च। इदानीं जितक्रोधः इत्यस्य विग्रहवाक्यं किम्? क्रोधः पुल्लिङ्गम्। क्रोधः पुल्लिङ्गम्। हितः क्रोधः। प्रश्न है क्या? What is the vigraha vakyam for this? So here you are given purvapadam, uttarapadam. You first have to make samasta padam, and for that samasta padam you have to do the vigraha vakyam. हितः क्रोधः। येन सह वर्मा। येन सह। सत्यं। जितः क्रोधः येन सह। तृतीया बहुव्रीहि, तृतीयार्थ बहुव्रीहि। जितः क्रोधः येन सह, by whom anger has been conquered. अनन्तरं हतरावणः इत्यपि अस्ति। हतरावणः, हतः रावणः येन सह। सत्यं, येन सह एव। हतः रावणः येन सह। उत्तमम्। रोहिणी महोदय। श्रीकृष्णः आरूढरथ अर्जुनाय भगवद्गीतां बोधयति। श्रीकृष्णः आरूढरथः रथम्। अत्र पश्यतु, the samasta padam will always be the visheshanam to some other vishesham. So which means the linga vachana vibhakti have to match. रथ श्रीकृष्णः Arjunaya, what is the vibhakti here?
That is Chaturthi. Chaturthi ekavachanam. So Arudha and Ratha. Arudha Rathaya. I think you are overthinking it. Arudha No, Rathaya. I was thinking whether this word is worth saying or not. No. Arudha Rathaya. Rathaya. Don't doubt yourself. Idanim. So what we'll do is, to avoid all the questions we have been having, we'll do the Prathama Vibhakti Vigraha Vakyam first, and then we will add the appropriate Tat Shabda. So if it is Arudha Rathaha, what will be the Vigraha Vakyam? Arudha Rathaha. Yena Saha. Arudha Rathaha Yena Saha. So that will give you Arudha Rathaha. How do you get to Arudha Rathaya from Arudha Rathaha? Tasmai. Satyam. Arudha Rathaha Yena Saha. Add Tasmai at here. Uttama. Is this clear to everybody? Mahodaya? Mahodaya? Vadatu. How do we know whether the Arudha Ratha is Arjuna's Visheshanam rather than Krishna's Visheshanam? Arudha Rathaha Shri Krishnaha Vaktum Shakyate. Astu. Chaitra Mahodaya. Mahodaya. So we are using Yena Saha there. So how do we arrive at that Yena Saha with the meaning, is it? Satyam. Arudha ityukte. Climbed. Climbing, yeah. Not climbing, climbed. So that Ratha which has been climbed by Arjuna. That Ratha which has been climbed. So it will be by only, right? So Trutiya. Oh, I was wondering whether there is a word like Arudha Ratha or not. It's Astu. Chaitra Mahodaya. There is in Arudam, it is called, in Tamil, it is called Josyam also. Astu. Chaitra Mahodaya asti va? Bhanu Mahodaya, in the last one, the second one, like this way it is clear, like by whom it was done, but like it is Chaturthi, that is also clear, but like little bit of confusion out there. Like Kutra confusion. Like, no, by whom it was, like then it's, yes, it's correct. And then we use this Tasmai. Yeah. That is like the Arjunai, that is also clear, but it's still a little bit that's why you have to maybe in the beginning. You have to do homework, Mahodaya. It takes so much pain to create all those homeworks. If you don't do homeworks, how will you get the abhyasa? I'll it takes me so many hours to create the homework and the Uttara Patram. So you have to meet me at least part way. I know you have to work 3 hours, 4 hours for that itself. Chaitra Mahodaya, Karot Krupya. Astu Mahodaya. Patita Ashwa Sainikam Arudha Gajahanti. Patita Ashwam Sainikam. Patita Ashwam Sainikam. Arudha Gajam Hanti va? No. Sainikam Dvitya Vibhaktyaam asti. Hanti Priyapadam. Kartrupadam kim? Atra
सैनिकं सैनिकं तस्य विशेषणमस्ति एतत् पतित अश्व अस्तु सो सो सैनिकं द्वितीया विभक्त्याम् अस्ति अतः पतित अश्वं सैनिकं पतित अश्वं सैनिकं ओके आरूढ गजः ओके आरूढ गजः पतित अश्वं सैनिकं हन्ति वा सत्यं सत्यं पतिताश्वं सैनिकम् आरूढगजः हन्ति अत्रापि प्रायः आरूढगजः सैनिकः इति लिखितव्यं मया परन्तु I wanted to get to the next level. सो अत्र महोदय आरूढगजः अत्र कर्तृपदं वा आरूढगजः हन्ति आरूढगजः सैनिकं हन्ति आरूढगजः पतिताश्वं सैनिकं हन्ति. So what is the meaning of this? That is the abhyasa here. प्रथमं पतिताश्वम् इत्यस्य विग्रहवाक्यं करोतु तस्य अर्थं किम् इति अवगच्छामः. प्रथमं पतिताश्वः प्रथमाविभक्त्यां करोतु. पतिताश्वः अश्वः पुल्लिङ्गपदम् अतः पतितः अश्वः यस्मात् सः पतितः अश्वः यस्मात् सः पञ्चम्यर्थ बहुव्रीहि तं पतितः अश्वः यस्मात् सः तं सो पतिताश्वम् इति आगच्छति. इदानीं आरूढ गजः आरूढः गजः आरूढगजः यं सः आगच्छति वा आरूढगजः आरूढगजः येन सह तृतीयार्थ तृतीयार्थ आरूढः गजः येन सह. सो अत्र आरूढगजः सैनिकः इति अध्याहृतम् अस्ति. So this okay that's why I wasn't able to get the meaning Mahodaya actually I was trying to figure out the meaning so अस्तु इदानीम् अवगतं पतिताश्वं सैनिकं प्रथमं आरूढगजः सैनिकः आरूढगजः सैनिकः पतिताश्वं सैनिकं हन्ति. सत्यं प्रथमं मया केवलं पतिताश्वम् आरूढगजः हन्ति इति लिखितम्. अत्र सैनिक नास्ति खलु अतः भ्रमः आसीत्. इदानीम् अवगतं महोदय. So this is the reason I wrote it this way is this is how we'll normally encounter things in whatever we read. So we have to get used to that. रामनारायण महोदय किमस्ति प्रश्नः अस्ति वा? न समाधानम् अभवत्. एतत् अवगतं वा? एतत् उदाहरणं सर्वेभ्यः अवगतं वा? So the soldier that fell from the horse was killed by the soldier who climbed the elephant iti asti. So here we are only using the visheshanam. We are not writing the महोदय एतत् तु कर्तरि प्रयोगे एव अस्ति किल. कर्तरि एव स्किल्ड बै इति न आगन्तुं शक्नोति किल. गजः किल्ड द सत्यं. You are right.
The soldier who climbed the elephant killed the soldier who fell from the horse. Satyam. Kartru prayoga. Karmani now. So the soldier who was on the elephant killed the soldier who fell from the horse. Satyam. Exactly correct. Astu. Because Aruda atra ta pratyaya khalu. Ta pratyaya anta padam. Correct. Prashant Mahodaya avagatam va? Madhumati Mahodaya. Once it is solved, it looks easy. So I'll give you Gruha Karyam. Where you have to solve things like this. No, I mean, that's the only way we can go ahead, no? What, Mahodaya? I sent the Gruha Karyam, I sent the Uttara Patram, we discussed the Gruha Karyam. Last after Wednesday, you didn't send. After last Wednesday, last Thursday, you didn't send anything. That was before. Gruha Karyam, okay. Gruha Karyam 9, 10, and 11, and their answer sheets have been sent. If you have not discussed. I agree. But after the last Thursday, there was no Gruha Karyam. I'm going to give today or tomorrow. Oh, no problem. That is different. 1 week, there was missing. First, I don't think anything was missing. First, no, we have got all the three एकक्षणं रोहिणी महोदय मङ्गलश्लोकं कृत्वा समापयामः तदनन्तरं प्रश्नान् पृच्छतु रुक्मिणी महोदय कृपया मङ्गलश्लोकं करोतु पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ओम शांति शांति शांतिः हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः हरि ओम धन्यवादः धन्यवादः सर्वेभ्यः